Jiu lorpc nzuonx daaih, haaix zei nzuonx weic jaa-fin nzuonx daaih, haaix zei mv gaengh, haaix zei horc nzei yiem jauv jong, haaix zei mv maaih horc zeih horc siangx meih mbuo daaih taux naaic zei nzuqc dorngc daaih, yiem meih mbuo mv duqv taux mienv. Ih hnoi se nzuonx daaih domh nzoih yietv zei yietv daaih, daaih daaih, haaix zei nzuonx ziangh duqv gorngv daaih, haaix zei nzuonx gorngv nzuonx jaa-fin daaih taux duqv yietv daaih taux duqv daan. Fin-ziouv nyungc mbuo ganh guai jienv. Baaix fingx baaix souv, baaix cong-mengh mienh, baaix yiem nqoi yiem yangh, baaix mbuo nyei. Yiem naaiv lorqc, mv daaih nyei. Mbuo njaaux dorn duqv faix hnyouv nyei gorngv nziaauc, gorngv zien yaac da'zeix lorqc. Mbuo njaaux dorn naaiv hnyouv mv nangc ndaauv oc, zungv dorn hnyouv ga'ndaauv deix. Gorngv ih zanc mv baac maaih nyaanh louh nor, haih zoux nor, tengx mienh zoux yaauc nyei. All the way up there. They're probably in the corner. Yiemc bung zorqv zeiv oc. Yiemc bung zorqv zeiv, zorqv zeiv. Meih mbuo jaa zeiv deix, zorqv deix zeiv deix jaa ninh mbuo. Duqv zeiv liuz mbuo daaih mbaih jienv naaiv oc, mbaih jienv naaiv zoux i yiemc buo yiemc biei yiemc yiemc daaih nyungc. Dorngx hinc deix mi'aqv. Duqv zeiv liuz njiec jienv maengx, njiec jienv maengx, mv dungx zaeqv doic, mienh muoz doic. Mbaih jienv njiec ndiev, mbaih jienv njiec ndiev. Ok, mbuo taux bung ninh buov, buov hung oc. Buov hung ninh jiex naaiv zorqv zeiv nor. Dongh mbuo nqa'haav mbaih deix daaih wuov, da'naaiv buov hung. Yiem bung oc, hung yiem bung. Hung yiem bung oc, hung yiem naaiv, hung yiem naaiv oc. Mbuo da'naaiv zorqv hung yiem naaiv. Yie zorqv buov liuz jiex wuov, buov liuz jiex bung. Zorqv daaih buov, buov liuz jiex bung oc. Jiex bung liuz zorqv zeiv, zorqv zeiv hnangv maengx. Zorqv zeiv liuz mbuo njiec ndiev mbaih, njiec ndiev, njiec ndiev mbaih. Ok, zorqv hung yiem naaiv oc, hung yiem naaiv, hung yiem naaiv. Zorqv buov jienv liuz jiex bung zorqv zeiv, zorqv zeiv liuz njiec ndiev oc, njiec ndiev, zorqv zeiv liuz njiec ndiev. Buov, buov, buov jienv liuz jiex bung, jiex bung, jiex bung. Jiex bung oc, jiex bung zorqv zeiv, zorqv zeiv liuz njiec ndiev, njiec ndiev mbaih ndiev. Zorqv zeiv liuz njiec ndiev bung, njiec ndiev bung. Ok, hung yiem naaiv oc, hung yiem naaiv oc. Buov jienv liuz, ninh bung zorqv zeiv, zorqv zeiv bung liuz njiec ndiev, njiec ndiev. Hung yiem naaiv oc, hung yiem naaiv oc. Zorqv buov liuz hung jiex bung zorqv zeiv. Ok, zorqv zeiv liuz mbuox ninh mbuo jiex bung, jiex bung. Yie bun jienv zeiv liuz heuc ninh mbuo mingh bung. Njiec ndiev, zeiv liuz njiec ndiev. Ok, mbuo duqv zeiv deix mbuo nyapv jiex naaiv, nyapv jiex naaiv, jiex naaiv, jiex naaiv, jiex naaiv. Ok, yie naaic, yie naaic. mbuox jienv ninh mbuo heuc ninh mbuo baengh jienv faam-faqv deix ndiev naaic go haic, go jienv naaic. Ok. Mbuo daaih, mv daaih deix naaiv. Faaux naaiv, faaux naaiv oc, mbuo daaih gunv faaux, faaux, faaux. Faaux jiex, faaux jiex. Faaux taux naaiv daaih. Faaux taux naaiv daaih, faaux taux naaiv daaih. Ok. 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 Mbuo mv dauh deix mbuo bieqc deix naaiv. Ok. Mbuo bieqc daaih. Yietc dauh, yietc deix dauh. Ok. Mbuo bieqc faaux, mbuo bieqc faaux. Yietc deix, yietc deix, yietc deix, yietc deix. Ok, faaux oc, faaux oc, faaux jienv fatv daaih oc. Ok, ok, come closer, closer over here. Ok, yaac huin cuotv oc. Huin cuotv ndiev bung oc, huin cuotv ndiev bung. Ok, huin turn around, go to south side. Yeah. Ok. Ziangx aqv, ziangx liuz mbuo baaix aqv oc. Mbuo kungx maengx nyei naaic. Ok. Ok, mv duqv baaix oc. Baaix wuov, baaix fuqv, baaix loqc, baaix jiepv, baaix nyaanh, baaix heng, baaix wangc, baaix naamh, baaix nyouz, baaix nzuonx cong-mengh, baaix nzuonx mienh liz, baaix nzuonx siouc nyuonh borqv nzuonx japc zaangv, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc, baaix nzuonx hauv guaang, baaix nzuonx njang fing njang suqv, baaix nzuonx cong-mengh fuqv buonc, baaix nzuonx bun meih mbuo yietc hnoi lunx deix, i hnoi lunx deix, bun ninh nqoi beih ziangv nyuoqc, gorngv wuov nzuonx lunc ziangh sang, bun meih mbuo ndaauh ndaauh zeqv minc hongh, bun ninh yietc hnoi lunx deix, i hnoi lunx deix, bun ninh baaix nzuonx bun mbuo benx fin duqv doz, bun mbuo mv lauh aqv, mbuo benx fin hnangv fin-mienh oc. Mv lauh mbuo mv zuqc nyanc hnaangx aqv, mbuo hnopv longc hnangv. Bun ninh ga'sie mv maaih nqaiv benx fiou-zoih, baaix nzuonx cin fuqv maanc loqc, baaix heng baaix wangc baaix gitv baaix leic yietc nyungc biei gueix, mv maaih zeiv mv maaih naanc oc, doqc oc, cing baeqv gitv. Tov sou yaac duqv tauv zaangc yaac lunh, baaix nzuonx yaac se ziouc daaih liouh laah jin, junh zeiv yaac se baaix nzuonx yaac se zungv daaih baaix heng baaix waanc, baaix fuqv baaix loh baaix jiem baaix. Ih hnoi naaiv mbuo daaih baaix fuqv baaix loh nzengc aqv. Turn this way? Okay, turn on. Ok, meih mbuo huin nor ndiev yietv baaix liuz guinh faamv jiex buo baaix oc, baaix 12 nzunc, yietc hnyangx bieiv gueix 12, 12 norm hnaangx baaix 12 nzunc, baaix nzuonx dong bung, naamh bung, fai bung, baqv bung, jouh zoih siang-eix, baaix nzuonx cin fuqv maanc loc dong bung, naamh bung, fai bung, baqv bung, baaix nzuonx haac zei domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic, baaix nzuonx cong-mengh lienh liz, baaix nzuonx gorngv wuov siouc nyuonh japc zaangv, baaix nzuonx kuv naamh kuv nyouz, baaix nzuonx kuv sorng kuv doix, baaix nzuonx haac mv maaih zei mv benx naanc, yietc cing baeqv gitv yietc hnyangx biei gueix, mv maaih zei mv benx naanc oc. Lomh nzoih domh heng, domh wangc, domh gitv, domh leic, siang-hnyangx bieqc daaih, gorngv siang-fing nzuonx ziux, siang-songv nzuonx houc, dauh dauh naamh heng nyouz wangc oc. Duqv loh, mienh muoz, domh heng domh wangc dorh zeiv mingh buov, meih buov, ok. Dorh zeiv jiex maengx bung wuov oc, buov buov wuov, lomh nzoih mbuo gunv mingh aqv, mbuo yiem bung liuz, dorh zeiv zoi jauv maengx ninh mbuo buov liuz mbuo sipv deix jauv. Buov lorqc, buov, baaix liuz buov. Buov wuov deix wuov ganh daaih aqv, daaih ganh daaih aqv. Liuz zorqv mingh an jienv huaav liuz mbuo tengx buov wuov deix wuov, simv jienv doic oc, simv jienv doic, dorngx hemx deix dien mingh. Liuz mbuo simv dangh hitv dangh liuz aengx maaih ndau wuov ndie lo haaix, maaih cong-mengh lo haaix nyei wuov hopv oc. Buov jienv liuz nor. Baaix baac liuz mbuo, mbuo zungv mbuo nyei jauv mbuo zoux jienv mingh liuz, hitv daaih gorngv ninh mbuo nqa'haav zoux nqa'haav taux, hnangv nor. Mbuo diem wuov, diem norm ndie, norm cong-mengh. Mbuo haaix dauh mbenc wuov cong-mengh wuom taux ndie wuov deix wuov, mbuo bouh daaih jienv. Lorz liouh gornc naaiv, lorz, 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 lorz. Cuotv jienv oc, mienh muoz doic aac, mbuo yietc hnyangx naaic biei gueix oc. Ih hnoi naaiv mbuo nyei, zien norm gaengh taux mbuo nyei last day nyei wuov yietc norm hnyangx lorqc, mv baac mbuo dorh daaih zoux mbuo nyei last day wuov norm hnyangx, wuov norm hnoi. Liuz naaic mbuo mienh nyei guei-jei naaic se maaih diuc longx nyei oc. Mienh muoz doic mbuo yietc hnyangx liuz nor, mbuo baaix mbuo nyei wuonh-baengc guangc, baaix guangc liuz mbuo aengx yiem naaiv houv wuov Tin-Hungh mbuo tengx jienv mbuo cui fuqv cui loc baaix longx nyei jauv nzuonx bun mbuo lomh nzoih zuov jienv mbuo maanc zouv oc. Gaengh huaang.